mi fyddwch chi'n ymwybodol o'r trafferthion ymrod o syni ardal Tywyn yn ne Meirionnydd. Oeddwn i'n ddiolchgar iawn i chi am eich ymweliad chi pan oeddech chi'n ysgrifennydd Cabinet Iechyd yn dod i'n weld yr ysbyty rhyw 2 flynedd yn ôl, ond ers eich ymweliad chi 2 flynedd yn ôl, does dim byd wedi newid. Mae adran ward dyfu yn yr ysbyty yn parhau ar gau, a mae hynny oherwydd diffyg nyrsys yno a methiant y Bwrdd Iechyd i sicrhau nyrsys newydd. Gweitha'r rhaglen Kerala a'r ffaith fod yna nyrsys o Kerala wedi dod i ddolgellau, dydyn ni ddim wedi gweld niferoedd digonol o nyrsys yn Hywyn. Mae'r adran yn parhau ar gau. Ond mae yna gleifion o Fro Syni a Thywyn yn parhau i fod yn ysbyty Bronglais yn Aberystwyth. Mae yna eraill yn ysbyty Dolgellau, felly mae'r galw yn lleol. Mae angen i ni weld gweithredu ar gael fwy o nyrsys yma yng Nghymru wedi hyfforddi yma ar gyfer yn ysbytau cymunedol. Felly pa ymrwymiad allwch chi roi i fi heddiw yn bod ni'n mynd i weld y nyrsys yna yn cael eu cyflogi yn Hywyn? Diolch yn fawr ag o'n i'n ymwybodol iawn bod y ward yna yn Ysbyty Tywyn wedi gweld bod e wedi cael a bod mwy o weleia ar gael nawr yn Dolgellau a byddan nhw yn gobeithio helpu ac dwi yn gwybod bod y Bwrdd Iechyd yn awyddus iawn i ail-agor ward dyfu. Y broblem yw y recrwtio yna. Dyw ddim fel bod nhw ddim wedi bod yn treial, maen nhw wedi bod yn ymgeisio i gael pobl. A dyna pam dwi'n meddwl bod e'n bwysig ein bod ni yn recrwtio'n lleol, a mae'r ffaith bod gyda ni ysgol nyrsio nawr yng Ngheredigion, mae hwnna'n gobeithio mynd i helpu, ond wrth gwrs mae'n cymryd spelydd nhw fynd trwy'r system, ond hefyd ein bod ni yn recrwtio mewn ardaloedd fel Kerala, gobeithio fydd hwnna'n helpu ni ddod â pobl hefyd i helpu ni yn gwasanaethau ni. Ond dwi ddim yn rhywbeth rhwydd, maen nhw wedi ymgeisio lot i gael pobl i weithio yna, a maen nhw'n awyddus iawn i ail-agor y ward yna.